Komið þið sæl og blessuð og velkomin í beina útsendingu í þættinum okkar sem við köllum Auðlindin og í Auðlindinni eru alltaf allir gestir okkar búsettir utan á landi. Oftast eru þeir allir á Zoom, þannig að við höfum í síðustu 3 þáttum fylgst með þeim annarkvort í gegnum tölvurnar þeirra út á landi eða símana þeirra en smá breyting í dag, við erum svo heppin að 2 af 3 gestum eru hér við rauða borðið en einn er í símanum á Zoom á Grænavatni í Mývatnssveit. En áður en lengra haldið þá ætla ég að kynna okkur þáttastjórnendur. Ég heiti Björn Þorláksson og með mér er María Lilja, sælblessuð. Hæ, takk fyrir að vera hérna með mér, Björn. Sömuleiðis. Það er svona líðar vikunar hratt, óbúslega hratt, 4. þáttur af Auðlindurinn kominn. Já. Heill hellingur af landsvæði sem við hefum farið yfir á stundum tíma. Já, sveita, kall og borgarstelpa. Jú, það eru við 2. Og við erum með hérna kannski pínlítið ólíka sín á landsbyggðirnar af því að ég búið svo mikið út á landi en þú mestmegnis verið hér. Já, ég bara fyrir utan eitt sumar þar sem ég var á Hólmavík en svona fyrir utan það þá hef ég bara alltaf búið í bænum eða í borgum, einhverstaðar annars þar. Og við erum sammála það að landsbyggðirnar eru í okkar huga fýsilegri búsetukostur en kannski langt skeið. Já, það er svolítið þannig. Það hefur komið fram í síðustu þáttum. Já, og það virðist vera svo að ungt fólk er svona í auknum mæli að horfa til landsbyggðarinnar bæði vegna þess að það er húsnæði ódýrara og svo er bara einhvern veginn svona nær umhverfið og þjónustan í Seylingafélagi. Þannig að þetta er margt þægilegt út á landi. Akkurat. Þá komum við því að kynna gesti þáttarins. Kæru hlustendur og áhorfendur, hér í stúdíói er Kristín Magnea Sigurjónsdóttir. Þú ert fréttastjóri á trölli.is, ekki satt? Það passar. Og búsett á Siglufirði. Já. Velkomin. Takk fyrir. Alltaf gott að fá blaðamenn hérna utan á landi. Hingað í settið. Við erum ofta að spjalla við fjölmiðlafólk sem býr á höfuðborgarsvæðinu en gerum allt og lítið að ég heyri í blaðamönnum sem að búa út á landi, þannig að virkilega gaman að fá þig. Já, þakka þér fyrir. Og þú vilt kannski kynna næsta gest? Já, hér hefur við hana Margréti Gauju Magnúsdóttur sem er leiðsögukona en hún er líka skólastjóri í lýðskólanum á Flateyri sem er stórkostlegt verkefni sem ég hlakka til að fá að heyra aðeins meira hérna eftir skamma stund. Já, mér er svo spennandi að hún er tiltölulega nýflutt vestur. Þannig að við getum svona, hún er alveg blóðhrá í þessu hlutverki. Já, ég er búin að búa á Flateyri í korter. Já, korter. En það er fyrsta korter. En ég hef búið út á landi. Já, einmitt áður. Já. En er það fyrir einhver orginal eða hvað? Já. Heyrðu, Sigurður Ellingsson, yfir landvörður í Mývatnssveit. Hvernig er sambandið? Heyrirðu í okkur? Ég heyri í ykkur núna og búið að vera eitthvað smá ekki alveg nógu gott samband en ég heyri vel í ykkur núna. Frábært og ég sé að í baksýn í stofunni hjá þér er sjálf drottningin, Herðubreið. Já, eins og maður segir, fyrst að maður sér hann ekki héðan fyrir Bláfjalli þá verður maður að vera með hann upp á vegg. Heyrðu, hvar eigum við að byrja, María Lilja? Sko, mér þykir eitt ansi áhugavert sem að við höfum nú verið að ræða hér áður og það eru verandi með leiðsögukonu hérna við borðið, þá er það svona túrisminn og Siggi er náttúrulega yfir landvörður og leiðsögumaður sko bara dauðans líka. Og þar einmitt, þannig að við erum hér með vanamenn í hverju horni. Já. Og hérna, ég er alltaf svolítið áhugasöm þetta sko, að því að við höfuðborgarbúar, við erum nú svolítið gjörn á að pirra okkur túristum sko og hérna, og svona bölva þeim eiginlega og svona allri þeirri menningu sem að þeim fylgir eins og lundabúðir og hérna og svona info station út allt. Hvernig er þetta út á landi? Það er náttúrulega rosalega misjafnt hvar út á landi þú ert. Þú veist, ég get ekki borið saman til dæmis að búa á Höfn í Hornafirði og á Flateyri þegar kemur að túrisma sko. Að hérna á Höfn í Hornafirði er náttúrulega bara túrismi orðið allt árið og í Öræfunum og á Suðurlandi náttúrulega brjálað að gera bara hérna næstu í 365 ári nema þegar að það verður stormur og engin kemst neitt. Já. En það er náttúrulega alveg öfugt farið til dæmis svolítið þarna á Vestfjörðum. Það er náttúrulega bara sést ekki eiginlega túristi yfir vetramánuðina en síðan sko verður bara svona sprengja svolítið á sumrin. Það er náttúrulega með tilkomi skemmtiferðaskipana.
og ég á eftir að upplifa það. Ég er mjög spennt fyrir því. Aðeins byrja að sjá svona hvernig þetta svona alveg bara snögg breytist. En já, en ég er að fara að upplifa það sterkar núna hvernig sumur á Vestfjörðum eru. Já, ertu ekki hrædd? Nei, ég er orðið þaulvön blöðsum túristunum sko. Og mér finnst það bara gaman og skemmtilegt. Já. Og ég hef náttúrulega líka alveg bara orðið vitni að því hvað ferðaþjónusta hefur gert mikið líka fyrir landsbyggðina sko. Það hafa nú verið þorpin hér út allt sem að hafa ekki kannski átt sér bjarta framtíð og síðan náttúrulega bara vext túrismi og það hefur gefið sko nýja von, þú veist, eftir að vera búin að missa sjávar út og annað og ég hef líka orðið vitni að því að mikið ungt fólk sækjast í að stofna fyrirtæki og búa sér til framtíð á sínum gömlu heimaslóðum í ferðaþjónustu og síðast en ekki síst að þá náttúrulega bara fleiri störf fyrir konur í ferðaþjónustu þannig að þetta svona held ég sko heilt yfir fyrir landsbyggðina ferðaþjónusta bara frábær. Já. Þú ert fyrrverandi bæjarfulltrúi í Hafnarfirði. Já. Og varst varaþing kona. Já. Svo að við aukum við titilinn hjá þér. Já, mjög skrællega sífi. Þannig að þú maður svona álíktar að þú sért alla daga að hugsa þjóðmál. Er Flateyri háð sjókvíaeldi? Nei, ég verð ekki vör við það. Ekki Flateyri. Ekki eins og Þingeyri og Ísafjörður. Það einhverja kvíar þarna í Önundarfirði en ekki til neinu mæli eins og í hinum firðunum sko. En maður sér náttúrulega að það eru kvíar í hverjum firði. Já. Þetta eins og maður hefur stundum fengið á tilfinninguna að hér er þessi starfsemi mjög umdeild og þú getur farið inn á kaffihús og það eru allir að tala um þessa helvítis starfsemi en ef þú ætlar að búa þarna eins og fyrir vestan þá er bara allir í liði með þessari starfsemi. Þú veist, ég veit ekki endilega hvort að fólk sé endilega allir liði þannig séð. Fólk gerir sér alveg grein fyrir því held ég sem að býr út á landum kost og galla. En óneitarlega þá hefur þetta fært inn störf og tekjur og auki tækifæri fólks til starfa á landsbyggðinni. Það bara staðreind og það kannski þess vegna sem að kannski þessi fyrirtæki sækjast mikið í að fara og vera frekar út á landi heldur en að setja sjókvíaldar í Hvalfirði en ég veit ekki en þú veist, þetta er svona umræðuefni eins og bara með sjávarútveginn almennt, þú veist, þegar ég keyri bara Bröttubrekku og er á leiðinni vestur þá tala ég bara ekkert það, maður ekkert eitthvað að þykjast að vera sérfræðingur eða þykjast að vita eitthvað þetta eða bara að því að þetta er allt annað samtal heldur en hér. Já, einmitt. Það er ekkert líkt með þessu samtali. Nei, og það svolítið svona okkar tilfinning og hefur verið eins og komið hefur fram að fréttir og fréttaflutningur hann nú yfirleitt svolítið svona höfuðborgarmiðaður og það nú einfalda vegna þess að allir stóru miðlarnir eru hér. Landsfréttirnar eru skrifaðar hér af fólki sem býr á höfuðborgarsvæðinu. Og þegar maður aftur á móti kynnist svona byggðakjörnum og sérstaklega kannski einu svona litlum eins og Flateyri þegar maður átt að segja á því að þú veist oftar en ekki í gegnum þeirra sögu hefur bara fólk þurft að flytja að því það ekki störf. En vill það ekkert og þú veist, og kannski bara sárt yfir því að það voru ekki fleiri tækifæri fyrir þau á þessu fallega stað og þurft að koma í bæinn eða fara eitthvað annað þannig að þú veist, það líka eitthvað svolítið svona sem við höfuðborgarbúar höfum aldrei upplifað, það alltaf nóg af einhvern veginn tækifærin fyrir okkur hér sko. Ef við fara næst til Siglufjarðar, þar hefur orðið gríðarleg uppbygging þessi bær er bara af því ég bjó nú svo lengi á Akureyri. Það ekkert líkt með bænum í dag og fyrir 15-20 árum ofboðslega uppbygging sem hefur orðið mikið þakkað Róbert Guðfinnsinni, athafnamanni Sigló hótel á 10 ára afmæli í sumar og flest húsin þarna hafa fengið andlitslyftingu er þetta til marks það bara hvað einn maður getur gert mikið fyrir litla byggðir? Sko Róbert náttúrulega engum líku þegar kemur að þessu og ég hef stundum að verið að spekulera í þessu sko hvað var eiginlega til þess að hún datt þetta í hug en sko hann talar ekki bara hlutuna heldur sko hann lætur verða að því og sko verst hefur mig fundið stundum hvað hann hefur átt á brattan að sækja bara með að koma hugmyndunum á koppin og síðast náttúrulega hægt að nefna með þessa fyrirhuguðu samkaupsbyggingu sem að mér sárnaði nú verulega hans vegna fyrir utan það að mér fannst þetta alveg
fáráleg staðsetning sem að var verið að vinna með þarna. Við sett okkur inn í það alveg frá aðtil og nú veitum við ekkert hvort. Nei, það þetta var mjög mikið á drölli.is á sín tíma og ekkert langt síðan þetta var en það stóð til þess að þetta fara að byggja verslunarkjarna bara ofan í húsin sem hann hafði byggt og þetta var að lóð sem að hann hafði raunverulega átt en afhendi bænum. Og það voru kvaðir á hvað ætti að vera eða sem sagt hvernig ætti að vinna með þessa lóð en þau eru ætluðu að ganga hreinlega bak orða sinna með þetta samkomulag, þetta var svona þríliða samkomulag og byggja þessa svakalegu verslunarmiðstöðina sem myndi skyggja algjörlega á gulurauðu og grænu húsin og sem eru svo falleg einmitt. Já, sem eru og setja mikið svip og það er að gera allt annað, mögulegt annað með þessa lóð en þetta hefur verið svolítið gegnum gangandi að hugmyndirnar hans hafa sko átt verulega erfitt með að komast í gegn en hann er náttúrulega stórhuga og sitt kannski sýnist hverju með það en þetta er náttúrulega bara stór virki algjörlega sem hann hefur bara gert fyrir bæinn. Já, og þetta eru margir milljarðar af fé sem hann hefur sett inn í byggðina. Ótrúlegu peningur. Og ertu ekki sammála þessari lýsingu að þarna var eiginlega allt í niðurníðslu fyrir 15-20 árum en mikil andlislifting sem orðin hann á allir byggðinni? Já, mjög mikil. Ég segi alltaf ég er fædd og uppalinn á Siglufjörðinni, ég skrappi burt í 30 ár og á þessum 30 árum þá sá ég bæinn með deyja. Já. Og síðan eftir ég kem norður aftur 2011 að þá hef ég fengið að upplifa bæinn rísa á ný þannig að þetta er alveg bara það er magnað að upplifa svona á ævinni. Já. Og þegar maður fær erlenda vini í heimsókn á Norrlandið þá keyri ég alltaf með á til Siglufjarðar og alltaf stoltur. En svo er annað sveitarfélag þarna, Ólafsfjörður sem að maður hefur stundum stoppað og það er vond lykt, fiskilykt sem hefur legið yfir bænum og svona allt annað andrúmsloft. Út á landi kallast þetta peningalykt. Já, ég veit ekki, nú ætlum ég vera ósamlega Þetta hefur verið vandamál. Þau íbúarnir hafa margoft kvartað undan þessari lykt og einmitt sagt hún fæli frá ferðamenn og svo framvegis. Já, en það er búið að koma í veg fyrir hana núna og það er að koma sennilega þara vinnsla þarna í þessu húsnæði. Þannig að lyktin er farin og Ólafsfjörðingar hafa líka bara verið að gera mjög góða hluti. Þeir eru konum með styrjueldi. Styrjueldi? Já. Og með geggjaðan framhaldsskóla? Sem er, og krakkarnir, þegar við vorum unglingar þá þurftum við öll að fara heima 16 ára til að komast í skóla. Núna er komin menntaskóli í Ólafsfirði og það er bara alveg fullt að vera þar og bara virkilega gaman að sjá hvað Ólafsfirðingar eru að gera og mér finnst líka svona núna að það er svona minni ríkur. Fólk er að sameinast mikið frekar heldur en það var. Já, það veit. Ég skrifaði BA-ritgerð hrepparíg í Fjallabyggð. Já, ég þarf að komast í það. Já, þar var óbúslegur rígur. Það er rígur allstar, við höfum Garðbæinga í Hafnarfirði svona, þú veist, og örgulega öfugt. En það er líka bara svona upp á stemninguna. Já, bara gaman. Svo inni í bæjunum að þá er náttúrulega bara annarkvæmstu heffa og haukar, sko, þú veist. Það er líka bara upp á gamanið. En það var náttúrulega ekki fært á milli Ólafsfjarðar og Siglufjarðar nema 3 mánuði á ári lengi vel, sko, alveg fram að Héðinsfjarðargöngum. Þannig að og svo þegar við hittust á Ketilásnum í gamla daga, þá slóðust strákarnir alveg eins og hundar og kettir þannig að það er náttúrulega orðið mikil breyting en stundum fannst Ólafsfjörðingum við fá mikið og svo öfugt þannig að þetta er búið að vera töluverð þróun en ég held að unga fólki sé að tækla þetta. Já, erum við Siggi, við verðum að taka umræðinu hrepparíg og fara með hennar núna til þín og austur í Mjóasveit. Það var nú nóg á honum þegar ég var lítill krakki en þú er kannski mestulítið sloppið við hann, eða hvað? Já, það er, eins og maður segir, þessi hrepparígur sem er núna, hann er langmest bara í, eins og maður segir, í nösunum af fólki. Menn eru bara svona eiginlega að gera grín að þessu. Já. En þetta er auðvitað, eitt er hrepparígur en síðan er auðvitað voru Mývetningar frægir fyrir innan sveitarríg líka. Já. En það var þetta sem að kannski, mest tengt Húsvíkingum eða þannig, það var sagt að það væri ekkert að gera á Húsavík nema að fara í ríkið, sláturhús og sjúkrahús og allt endaði þetta á dauða.
Já. Já, það er búið að kenna mér það alveg bara það fyrsta sem ég var negld með, það bara við hér þólum ekki Bolungarvík. Þú veist, þannig það er, þú veist, og þetta er þetta líka bara í nösunum á fólki, en mér finnst þetta samt skemmtilegt og fyndið, sko. Já. En ég fekk alveg bara handrit, bara hérna með hverjum ég ætti að vera í liði. Já. Ég flutti vestur. Einmitt. En Siggi, við vorum að ræða ferðaþjónustu áðan og þitt starf væri nú sannlega ekki til ef það væri ekki ferðamenn hér í þessu landi. Hvernig er orðið allt troðið af ferðamönnum eða er það bara mýflugurnar sem er að stela senunni því við höfum séð fréttir af svakalegri mýflugum? Já, það eins og maður segir, það mætti kannski segja blessunarlega fenguðu nú alveg viku hret hérna, þannig að það var snjór og slydda og kalt í viku og það drap nú mývarginn helling niður en ég var nú í lúpínuslætti við Sandvatn áðan og þar var alveg nóg af mývargi en hvort að sveitin sé full eða ekki, þetta snýst alltaf helling innviði og ég til dæmis á þriðjudaginn þá voru 2 stór skip á Akureyri og þá var alveg Goðafoss var fullur og Dimmuborgir voru vel pakkaðar en leið og maður bara fór ekki aðalhringinn í Dimmuborgum heldur fór bara hringinn sem að er örlítið lengri og bara gekk 200 metra og þá var maður orðinn einn aftur. Já. Þannig að þetta er þannig en ég var einmitt að hugsa að ég auðvitað náttúruvernd og þannig að við opnum nýja gestastofu á Skútustöðum fyrir rúmum mánuði. Já. Og ágí þá þetta er náttúruvernd er dálítið kjarninn í þessum þekkingarkjarna og einmitt get alveg tekið undir það að þetta er eiginlega ég er á kvenna vinnustað. Þannig að þetta er einmitt í sveitinni, þetta er bara vel menntað fólk og sumt að þið einmitt bara, flutti í sveitina þess vegna aftur. Já. En hefur tekið eftir því Siggi að það er eiginlega engin umræða náttúruvernd á Alþingi þessa dagana? Já, maður tekur alveg eftir því og eins maður segir að það til að farin svona sér lög til að fara fram hjá ramma áætlun og bara einmitt, ég mitt umræðuna núna, umræðan sé núna að bara virkja meira en maður heyrir aldrei að það þurfa að vernda eitthvað. Það var haft eftir umhverfisráðherra að væri orðið kúl að virkja. Já, ég heyrði það einmitt líka. Eru þið sammála þessu að það sé orðið kúl að virkja eftir? Ég er náttúrulega, er gift oddvita Vinstri grænna í Hafnarfirði, þannig að nei. Það er bara, mér finnst ekki, það hlýtur að vera hægt að líka leita annara leiða og bara alls ekki að setja og færa og þú veist, trúbla við rammaáætlun, þú veist. Þetta lítur að vera einmitt svo litið á kostnað túrisma og ferðamannarþjónustuna og að ætla að fara að leggja hér undir land í virkjanir og eitthvað svona stóriðju núna þegar það er einhvern veginn allt í blóma og allir komnir til þess að skoða óspillta Ísland. Þannig að maður veltir svona fyrir sér hverju við erum að henda og fyrir hvað. Já, en síðan aftur á móti, til dæmis eins og það sem ég hef verið að læra, þessari 20 mínu búsetu mínu Vestfjörðum, að það er alveg stór hluti á ári til dæmis sem í rauninni bara norður firðirnir eru keyrðir á olíu, Af því það er skortur og orku. Nú kemur einmitt horn og hali á mig, vegna þess að okkur vantar rafmagn. Og mér finnst sérstaklega að fólk fyrir sunnan, vera á móti því að virkja og á móti vindmyllum
Ég bý nú vel mikið í Vindmyllubæ, til dæmis á Gran Canaria og þetta bara ofan í húsunum okkar og við hvorki heyrum í þessu né verðum við fugladráp eða neitt. Venst sem sagt mjög vel bara? Já, bara mjög vel og fyrir utan það að mér finnst þetta bara falleg hönnun. En sko hvað eigum að gera? Ég hef margoft orðið rafmagnslaus. Síðast á Siglufirði þá voru þetta 3 sólarhringar og sko trúið því mér var skítkalt og við erum að tala um Ísland 2025 og heyra fólk sko setja sig upp á móti öllum sem snýra virkjun og snýra rafmagnsöryggi að mér svíður það svolítið. Og til dæmis núna bara ekki alls fyrir löngu að þá var alltaf rafmagnslaust fyrir austan. Já. Hvað er það að gera? Ég ekki sammála því að það vantir rafmagn. Ég á því að við eigum að fara svo miklu betur með það rafmagn sem að við erum með og að bæta sem sagt að raforku dreifingarkerfi. Það lagt út fyrir stóriðju en ekki heimilin. Og eins og maður segir, ég hef ennþá ekki hitt einn einasta mann sem að vinnur í gagnaveri, en samt eru þau að taka 15% af raforkunni. Ég held að þetta sé líka svolítið spurningu um það hvernig erum við að forgangsraða rafmagnin okkar. Já, ég sá nú bara fréttir af því í dag að það ætti að fara að opna eitt risagagnaver fyrir einhvers konar nýja háþróaða gervigreind Rússa hér á Suðurlandinu. Þannig að þetta auðvitað spurningar sem að maður þarf kannski að byrja og svona setja svolítið í samhengi. Hvert rafmagnið okkar að fara? Já, og það þarf náttúrulega að setja heimilin og fyrirtækin, allavega þessi litlu fyrirtæki sem að skiptir miklu máli að það hafi rafmagn. Við þurfum að setja það í forgang. En eiga síður að þá þurfum við að huga því að byggja upp öruggara kerfi. Já, kannski hafa allir eitthvað til síns máls hér við þetta borð. Það nú yfirleitt þannig. Það nú yfirleitt þannig. En ég mér svíður svolítið samt með hérasvötnin. Já. Ég set spurningamerki við það en Það nú komin aftur upp umræða á Vestfjörðum að fara að virka í Vatnsfirði. Já. Ég hef bara ekkert almennilega, þannig sé ég sett minni virkjana kostina eða eitthvað slíkt, en ég held samt sem áður að sko, og ég tek alveg undir mér, maður svíður það mjög hvað umhverfismálin að fá litla athygli. Hvað þó í dag, einhvern veginn, inn á Alþingi og þú veist, þessi rödd mér finnst hún skiptir allavega mig máli sem íbúa landsins. Bara að við fáum fram samtalið, sko, þó að væri ekki nema það, sko, andstæða póla sem að væri að takast á. En ég ekki mjög pólitísk, en mér langar samt að koma því að sko, mér finnst við þurfum að gefa þeim aðeins tíma. Þetta náttúrulega stuttur tími og það náttúrulega búið að vera rosalega mikið að vera, þannig að við þurfum bara að vera þolum og ég alveg viss þetta kemur. Já. Siggi, þú vildir eitthvað bæta einhverju við, held ég inn í þetta eða hvað? Já, á skrifborðin hjá mér ég með kort af plönunum einmitt fullvirkjun Laxár. Þar sem átti að flytja Skjálfandafljót, einmitt bara yfir í Laxá eða Mývatn. Og núna í dag, við erum með virkjanir, við erum í Mývatnssveit. En ég svona að giska á að ætli 90% af útsvarstekjum eða kom ekki einmitt úr ferðaþjónustu sem að nákvæmlega þetta eitthvað annað. Og eins og maður segir að það væru fáir að stoppa við þurran Goðafoss eða njóta fegurð Laxár. Já, ætli Sigríður Brattholti, henni datt örugglega ekki í huga að það var sko 2 milljón manns að heimsækja Gullfoss. Nei, og mér veist 40 árum eftir hennar andlát. Og mér veist ágætt að Siggi rifji upp, ég veit ekki hvort þið kveiktuð á frasanum hjá honum, eitthvað annað. Að það var sem sagt þegar átti að samfara okkur það fyrir einhverjum áratugum að við yrðum að fá stóriðjur, helst bara út allt og það þýddi ekkert að benda bara á eitthvað annað. Það ekkert allir sem geta rætt mosa. Allt svona loðið og óljóst. Þá sem sagt Siggi að benda á að þetta eitthvað annað sem alltaf var verið að benda á að vantaði að það sé komið með ferðaþjónustunni. Já, svo til dæmis eins og ég var að
hlusta á viðtalum daginn við hagfræðing bandarískan, Nóbelsverðlaunahafa, sem einmitt að tala áhrif þessara ríkisstjórnar til dæmis og forseta Bandaríkjanna á efnahag Bandaríkjanna og þess að árás hann á menntakerfið í Bandaríkjannum og það eins og hann sko sér bara bóli og derhúur, þú veist, og skatta og tolla á það, en hann áttar sig ekki á því hvað til dæmis ferðarþjónusta og menntun gríðarleg tekjulind og atvinnuskapandi fyrir Bandaríkjamenn. Þeir eru náttúrulega með, þú veist, flottustu háskóla í heimi. Voru. Já, voru. Og og það einmitt eitthvað svona, því að ég náttúrulega kem þar líka, en jú, ég meina við erum að sjá margt gott af ferðarþjónustu, en það líka margt sem að þarf að laga. Þú veist, það þannig allstaðar. Og það sem að náttúrulega kemur mikið saman af fólki í alls konar aðstæðum, að það verður líka oft vesen og við þurfum að byggja líka upp innviði til þess að þjónusta alla þess að gesta okkar. En þú veist, það er líka bara alls konar tækifæri í menntun, finnst mér, fyrir okkur. Og náttúrulega er ég að tala sem skólastjóri. Og þá nú kannski bara líka beinast við að við fáum að heyra aðeins fréttir af lýðskólanum á Flateyri. Hver munurinn á lýðskóla og venjulegum skóla? Það er engin próf. Það er ekkert námsmat og það er bara eitt í einu. Og þú veist, það er bara, við byggjum til dæmis lýðskólan og Flateyri bara upp á svona námskeiðum. Það koma kennarar, við reynum að fá sem flesta frá Vestfjörðum og það er alveg með auðvitað að gresja af listafólki og leðsögufólki. Mjög færi og flottu sem að kemur og kennir námskeið, stöknámskeið. Þannig að þetta er svona, þetta er 8 mánaða prógram og þú býrð á Flateyri á meðan og er bara í skólanum allan daginn. En þetta er samt sem áður mjög svona, já, þetta er mikið reynslunám og þetta er, það er ekki verið að vega þig eða meta þig eða vikta þig á neitt hátt. Þú fær bara að vera í þínu flæði. Og myndir þú segja að það væri mikil tenging við náttúruna? Já, alveg svakalega. Við erum með braut sem kallast lífi á norðurslóðum eða Life in the Arctic. Það sem byggir bara á á náttúru upplifunum og reynslu og erum að kenna fólki að nýta sér náttúruna. Spennandi. Já. Hvað ertu með marga nemendur? Við útskrifuðum núna 1. maí 17. Við byrjuðu 20, það voru 3 sem hættum áramót, fóru annað, en já, draumurinn er 26 nemendur. Við erum með húsnæðin og í boði fyrir 26 manns. Og er þetta einhvers konar samstarfsverkefni milli ríkis og sveitarfélagsins eða? Já, eiginlega bara ríkisins. Já. Það eru 2 lýðskólar í Íslandi. Það er lýðskólan á Flateyri og Lunga á Seyðisfirði og og við fáum styrki frá mennta- og barnamálaráðuneytinu. Þetta er áhugavert. Mér langar líka aðeins að nota tækifærið af því að ég nefndi áðan að það er ekkert oft sem að vera með blaðamenn sem að búa út á landi og ég skrifaði mastersritgerð, ég var áðan að tala um ég skrifaði bíðaritgerðum hreppar í Fjallabyggð, en ég skrifaði mastersritgerð nálægðarvanda, varðhundshlutverkið og hvernig maður lendir í sífelldum áreksstrum þegar maður ætlar að skrifa fréttir sem munu stuða fólk ekki síst út á landi og þú hefur væntanlega lent í alls konar uppákomum sem blaðamaður þegar þú reynir að skrifa með faglega hlutlægum hætti átakamál í Fjallabyggð. Reiknaði með eða hvað? Já, það er alveg ótt að segja það að ég hef alveg reynt orðið vör við það og sko bæði og það er fólk sem hefur náttúrulega mjög sterkar skoðanir á málefnum en það eru líka ofsalega margir sem að þora ekki að tjá sig vegna nálægðar því að það eru nánast allir sem að eru í bæjarstjórn sem að eru annarkvort tengdir þeim fjölskylduböndum, vinaböndum, atvinnuböndum hafa einhverja hagsmuna að gæta þannig að það eru alveg rosalega fáir sem að leggja bara í að segja sína skoðun þannig að fólk það verður pínu skoðanalaust vegna þess að það er ómikið nálægð. Nú ég er búin og við hjónum erum búin að reka hana frétta við 7 ár og allir við sem ekki búin að birta 12.000 fréttir eitthvað svoleiðis á þessum árum Trölli.is? Já, Trölli.is og þar á meðal þá fylgist ég mjög grannt með öllu því sem er að skipa í félaginu og hef verið að setja út fréttir alls konar fundagerður og svona og líka verið að fylgja eftir málum og það sem að er kannski
svona athyglisverðast í þessu að fólk virðist rosalega lítið geta sko aftengt tröll á mig. Já. Við erum oft bara sami hausinn og þó að trölli.is sé að með umfjöllunum mál sem að með hlutlausum hætti að þá hef ég kannski skoðun á því og það nú ekki marga færslu sem að ég hef sett inn á til dæmis mitt prívat Facebook en ég hef gert það svolítið núna frá áramótum því að það eru málarna sem að hafa ekki hugnast mér, bara alls ekki og líka það að ég hef verið að senda alveg ofboðslega marga posta frá fólki í Fjallabyggð sem að biðja mig að koma sinni rödd áleiðis nafnlaust. Þannig að þannig höfum við farið að og við höfum verið með bara frá upphafi sko aðgengið okkur sem að heitir spurt og svarað með trúnaði og það hefur verið mjög mikið notað og það sko þeir sem að eru að stjórna þeir bara kunna ekki á svona. Nei. Þeir hafa ekki þurft að opna stjórnsýslu og þeir kunna ekki að svara þannig að þeir fara frekar í svona draga sig tilbaka og loka öllu. Já. Þrátt fyrir til að mynda hvað kom út úr stjórnsýslu úttekt-strategíu sem að vakti mikla athygli og þeirri skýrslu var enda stungi bara undir stól og ég fekk fregnir að henni í gegnum bæjarbúa og baðum hana og enda var þetta opinbert plagg þannig að það þurfti þá að sýna hana. Vísaður upplýsingalög og gerðir. Og það vakti mjög miklu athygli og þar var einmitt talað þetta að bent á ýmislegt sem þurfti að gera betur. Og mér finnst svona sumt að fara frekar í hin áttina með þessu. Þetta eins og með barnaverndartilkynningar. Þær eru hlutfallslega miklu færri út á landi. Já, hlutfallslega, Já, ég get bara trúa því vegna þess að ég hef orðið fyrir bara persónulegum árásum vegna þess að ég hef komið fréttum sem fólk hefur bara verið á móti eða vilja stinga undir stólinn eins og ég segi. Reyndir þið eitthvað að fjalla dularfulla sveitarstjóramáli þegar Sigríður Ingvadóttir bara hvarf einhvern veginn úr embætti og við vitum ekki ennþá hvers vegna? Já, ég gerði það. Og hvernig skóp það enn frekari óvinsældir kannski? Nei, kannski ekki, en það sem við fáum engin svör, það bara lokað. Já, og við vitum ekki ennþá á hverju hún hætti. Jú, ég veit að orðið, ég hef búin að fá alveg óteljandi mörg púsl úr hinum og þessum áttum. Getur þú sagt okkur það hér og nú? Og sko, ég ekki með þetta skjalfest, þannig að það kannski svolítið erfitt að vera að segja eitthvað sem að myndi kannski kalla slúður. Ok, en ef við látum aða? Enda var ég köllu kjafta. Rólegur. Átt ekki svona? Já, við erum náttúrulega líka með útvarpsstöð, þannig að við erum að láta næsta þátt heita kjaftakerlingin. Já, ok. Ég veit ekki hvað konti, en ég geðveik spennt. Já, ég segi það með. Nei, en Sigríður, hún mjög fær manneskja og hún vildi bara fara eftir lögum. Og ég held að hafi bara ýmislegt spilað þarna inn í bæði persónulegt hjá þeim sem að stjórna bænum. Já, ég hef heyrt að þið reki sveitarfélagið eins og var gert þarna fyrir 50 árum. Heldur þú að segja eitthvað til í því? Já, sko, bæjarstjórinn í dag, hann ekki bæjarstjóri, hann ráðinn sem skrifstofustjóri. En hann titlað bæjarstjóri, þannig að það raunverulega engin bæjarstjóri í Fjallabyggð í dag og hann var ráðinn inn sem skrifstofustjóri áður en þeir ráku Sigríði vegna þess að skrifstofustjóri getur verið náttúrulega staðgengill bæjarstjóra, þannig að þetta var alveg mjög vel úthugsað. Og sá sem að stjórna Fjallabyggð í dag, hvort sem hann skrifstofustjóri eða bæjarstjóri eða hvað má þetta hvað, hann æskuvinur forseta bæjarás og mágur forseta bæjarstjórnar. En hvað áttu við með eins og fyrir 50 árum síðan? Sko, það var svona minna gagnsæi og það var meira svona klíkur og ættarbönd við minni sveitarfélög út á landi fyrir hálfri öldinni í dag. Það var náttúrulega eins og þekkir komin alls konar stjórnsýslulög og mikla betur. Ég segi þetta nú bara í Hafnarfirði sko, þriðastærsta sveitarfélag landsins og það árið 2025. Já, þú sér Agnúana þar. Já. En sko, Fjallabyggð hefur í mínu eyru bara beinlínis verið nefnt sem eitt af þessum
bara hálfgerðu, ég vil bara segja það upp átt, bara vandræða sveitarfélag. Sko þetta er 3. bæjarstjórinn sem er raunverulega sko sem er sko látið fara. Já. Á þessu kjörtímabili þá? Nei, á síðustu 10 ára kannski? Já, nei, síðan 2017. Já, ég veit, síðustu 8 ára. Já, þannig að sko Elías Pétursson, hún var ekki sagt störfum en hann var ekki endurráðinn og ég veit alveg út af hverju það var að eftir kosningar að þá var hann bara ekki í réttum flokk. En Elías Pétursson var virkilega vandaður maður. Og síðan auglýsaðir og það eru 14 umsækjendur starf bæjarstjóra. Og hún Sigríður, hún er valin úr 14 umsækjenda hóp. En samt gátu ekki klárað. Þeir klipptu 1,5 ár aftan að einu kjörtímabili. Þannig að og það er alltaf sama sagan. Einn var sagður hafa hætt vegna þess að hann væri veikur en svo réðan sig í vinnu strax annar staðar. Hann var látið fara. Og Elías var ekki endurráðinn og Sigríður var látið fara sem að er bara alveg með ólíkindum. Þetta er eins og í fótboltafélag. Já, þetta er bara svipað. Þetta er bara leikmenn ganga kaup og svo. Já, þjálfarar. Já. En punkturinn er þessi, það er erfitt að vera blaðamaður út á landi þegar uppkoma átaksmál og eða ætlar að vinna þeina vel. Já, það er bara mjög snúið og auðvitað veit ég það að það eru fjölskyldur og allt svona og þetta er mikið nánd í þessu samfélagi. Já. En það verður bara að gera þetta, það verður að reyna að fara að rífa ofan að þessum sáru sem eru þarna vegna þess að það er fullt af fólki sem er ekki sátt við þetta. En þú er bara reynilega ekki að tjá sig. Og svo erum við ekki nema bara 2000 og við erum að hafa okkur eins og við séum sko risastórt sveitafélag einhverstar, já ég veit ekki sko hvað. Þið myndi ekki eins og fylla höllina? Nei, alls ekki. Og bara full ástæða til að minna á það að við hvetjum fram á fólk í sveitafélaginu Fjallabyggð næst þegar þeir leið til Reykjavíkur að koma rauða borðinu og spjalla við okkur þessi mál. Það hefur ekkert gengið að ná í ykkur en þegar þið komið suður þá kannski er lítið mál að skjótast í Borgarholtið. Já, ég er alfaraleið. En ef að skreppa aðeins til Sigga núna í sveitinni, hann er náttúrulega svolítið afskektur greið, einn á Zoom. Einn á Zoom. Siggi, hvað er hvernig hefur það farið í Mývetninga að deila kjörum með íbúum þarna í Dölum í kring? Ég er að tala þegar Skútustaðahreppur fór inn í Þingeyjarsveit. Var þetta ekki tilfinningalega erfitt mál fyrir þá sem að búa í 300 metra hæð yfir sjávarmáli? Það voru skiptar skoðanir á þessu bara eins og á öllu öðru og þetta var ekkert í fyrsta skipti sem að var kosið sameiningu. En þetta var samþykkt núna og eins og maður segir, búin að vera átakamáli í sveitarstjórn og klofningur og menn fara út og hætta að tala saman og þannig. En ég tengi við þetta, við lítil félög og þurfa kannski að taka stjórnsýslu ákvarðanir við frændfólk og nágranna. Það er ekkert alltaf létt og þess vegna segi ég að til að sé þannig, það getur verið rosalega gott að fá það sem stundum er kallað sérfræðinga sunnan eða fá einhvern utanaðkomandi sem að sér stjórnsýsluna en hins vegar við sem landverðir, við erum mjög oft það sem við gerum allra helst, það er að tala við fólk. Og við erum oft einmitt bara í þessu, landverðir í þessari málamiðlun, milli náttúruverndar og sem sagt nýtingu náttúrunnar í ferðamennsku. Og það eru ótrúlega, eins og maður segir, það eru ótrúlega mörg og mál sem hefðu getað orðið erfið. Það er hægt að leysa þau bara yfir kaffibolla. Og þá er það kannski, stjórnsýslan er eitt, en síðan bara
að ef að menn geta sest saman yfir kaffibolla þá nú hægt að leysa ótrúlegustu mál. Já. En má ég spyrja henni, ég hef aldrei skilað, af hverju Mývatn ekki hluti af Vatnajökulsþjóðgarði? Já, þetta sem sagt Vatnajökulsþjóðgarður, það eiginlega afskaplega, ég held að það sé engin byggð, sem sagt, innan Vatnajökulsþjóðgarðs, sem sagt, það engin búseta innan þjóðgarðsins. En núna var auðvitað verið að sameina, ekki bara Mývatnssveit og Þingeyjarsveit í Þingeyjarsveit. Og ja, Þingeyjarsveit landstærsta sveitarfélag landsins og það yfir 40% af því friðað, sem sagt, undir náttúruvernd. Og hérna á Gíg, sem sagt, þá löngu áður en var sameinaður Vatnajökulsþjóðgarður og umhverfisstofnun, þá var alltaf mikið samstarf. Og ja, ástæðan fyrir því sem sagt, Mývatn síðan 1974 undir sérlögum verndun Mývatns og Laxár. Og eins og maður segir, það nú stundum þá betra að rugga bátnum ekki. Það eins og maður segir að ef það væri farið í stóra endurskoðun á því þá ekkert það ekkert af því þetta alþingi getur bara breytt lögum og þannig að það væri líklega hægt að hreinlega taka af alla vernd. En má ég spyrja það, Sigurður, sko ágangur farin að ógna náttúru landsins á þessum fjölförnustu slóðum? Það náttúrulega, þetta allt annar heimur sem við lifum í dag, ferðaþjónustulega, og fyrir 10-20 árum kemur til greina að stýra umferð meira en verið hefur, ef það eitthvað verið að því? Sko, það nú þegar stýring og ég get bara nefnt tvo staði, sem sagt Dimmuborgir. Þar fyrir bara sandgræðslan var gefið landið 1942 og þetta búið að vera sem sagt ferðamannastaður bara mjög lengi og gríðarleg fjölgun og fyrir 5 árum eða 10 árum var byrjað að malbika stíga og það var nú ekki allir sáttir með það en með betri innviðum, sem sagt náttúran í Dimmuborgum, hún lítur bara plöntulífið og traðk bara mun minna en fyrir 40 árum þegar ég man fyrst eftir mér. Og eins við Dettifoss að vestan, að þar var 2010, þar var uppbyggður malbikaður vegur að Dettifossi fyrir þó nokkuð marga milljarða. Þar svona fylgdi uppbygging innviða, kannski ekki alveg. Það var hægt að byggja malbikaðan veg en það var erfiðar að fá pening í göngustígana. En bara með heilsársvandvörslu við Dettifoss að ég byrjaði þar 2013. Síðan 2013, ég að giska á að séu 10-földun gesta við Dettifoss að vestan en svæðið lítur samt betur út. Já. Það eitt sem að ég hef svolítið mikinn áhuga að vita því að verandi borgarbarn hvort að þið upplifið eða öll hér að þetta með nú sjáum við það mikill túrismi, það mikil aukning í heimsóknum í bæjarfélag en hvernig með nýja borgara eða bæjarbúa fólk að flytja út á land í auknumæli. Það svona okkar tilfinning en ég hef svo sem ekkert svona sem styður það, engin töluleg gögn en fólk að koma? Sko, á Siglufirði hefur orðið mikil aukning á ungu fólki sem mjög jákvætt. Sko, það ekkert mjög langt síðan að ég
upplifði það að ég sá enga barnavagna á götunum. En í dag sko það var verið að útskrifa í 10. bekk held ég 27 börn sem að ég var alveg virkilega glöð yfir og það alveg fullt af barnavögnum á götunum. Það er verið að byggja við leikskóla. Þannig að það mikil sko hreyfing á unga fólkinu sem að koma tilbaka, það að fara, það að mennta sig og það að koma tilbaka og það líka dásamlegt að ala upp barn út á landi. Já. Þetta eins og heim í Truman Show með barn. Já, það alveg rétt og sko Róbert hefur átt mikið þátt í þessu, það að koma þarna mjög vel mennta fólk, háskólamennta fólk. Nú fjarvinna hefur líka haft mikið að segja í þessu því að nú getur fólk unnið í fjarvinnu. Þannig að það eru nokkuð fyrirtæki sem eru þannig. Þannig að það er bara mjög gleðilegt að sjá þetta en svo aftur á móti að þá hefur íbúðaverð hækkað gríðarlega mikið bara bara frá því 2020. Það hefur orðið alveg svakalega mikil hækkun sem að bæði kannski erfitt og ánægilegt. Nú en svo var ég að fara núna yfir á dögunum hvað var mikið til sölu á Siglufirði og það hátt í 60 eignir á sölu og þetta hef ég nú bara aldrei séð áður. Þetta alveg ótrúlega. Svakalega tala. Þetta á ekki við held ég allavega Vestfirðina, ekki það ég hef eitthvað verið þannig að fylgjast með í gegnum tíðina síðan inn á þróun en það fólksfjölgun á Vestfjörðum, ég veit það og það að yngjast upp með skilst til dæmis og Suðureyri sé bara af Ísafjarðar þéttbýliskjörnunum yngsti þéttbýliskjörnin sko og sem náttúrulega bara, þú veist, gríðarlega mikilvægt að ef það ekki starfandi leik- og grunnskóli að þá bara hægt að henda bara frí stundabíða stimpila á þetta allt saman og því bara sjáum snjómoksturinn og rustu sjálf sko. Að því að þú veist, það bara grunnstoðir allra samfélag að það sé starfandi grunn- og leikskóli og til þess að þessi starfandi grunn- og leikskóli þá verður ungt fólk. Ég að fara að búa út í bötunaninn, það alveg nokkuð ljóst og nei takk en sko þú veist þannig að og þá verður að vera tækifæri fyrir ungt fólk til þess að setja stað og þá náttúrulega verður að vera húsnæði í boði og allavega eins og ég að upplifa, ég veit að ég ekki eftir að vera vinsæl og Flateyri eftir þetta en mér skilist til dæmis að þar 50% af húsnæði þar í sumarhús, bara einstaklinga þá bara höfuðborgarbúa eða það Ísfirðingar eða höfuðborgarbúar frístundabyggð og ekki það að þú veist að þetta fólk hefur náttúrulega gert stórkostlega oft hluti líka, það hefur tekið þarna munaðarlaus hús og gert þau upp en fenguðu líka alveg brjálæðislega og dýrt sko og lagt mikla vinnu og tíma og ást í það en þetta samt sem áður ef þú hugsar þetta út frá bara ekki frá persónum, heldur bara út frá samfélagslegur þróun þú veist, þetta málið? Ég ekki viss sko, af því að núna bara ef að landsbyggðin á að eiga breyk í að koma einhvern veginn sterkt tilbaka að þá þarf að fara í þetta mál. Ég held þetta sem mjög mikilvæg umræða, þetta þá svona betri borgarar sem að kaupa sér aðgengi að óspjallaðri náttúru og eru þarna einhver hluta ársins eða hvað hópur þetta? Nei, það þarf ekki endilega. Það ógeðslega mikið haffyringu sem eiga hús Siglufirði. Það virðist vera eitthvað svona trend. En þetta mjög mikið. 101 Reykjavík, 105 Reykjavík á Flateyri. Mér skilst að það sé svona bara Ölstofan færist yfir á vagninn. En þetta mikið bara að brottflutnings Siglufirðingum sem að koma heim aftur. Þannig að sem eru Siglufirði? Já, mjög mikið, eiga hús. En svo ég að frétta af því núna líka að þeir eru svolítið að selja vegna þess að með þessari hækkun, þannig að hækka álögur og það allt tengt fasteignamati. Það allt tengt fasteignamati, þannig að þeir eru svolítið að losa sig við húsin og það líka hluti að þessu. En ég verð að spyrja þig út í sólarleysið. Hvað þetta langur tími þar sem engin sól á Siglufirði? Þetta hátt í 2 mánuðir. Já. Og ekki rétt skilja hjá mér að þú sért oft utanlandsteinana einhver hluta vetrarins kannski Jú, á kannski þennan tíma? Ég vel stóran hluta erlendis. Já, þannig að þetta kannski ekki fyrir hvern sem þessi tími?
Já, maður náttúrulega vissi ekkit að ég var eitthvað annað til. Nei, þú veist það núna. Ég veit ekki, ég hef ekkert séð neitt til sólar í svolítið langan tíma í Reykjavík. Þetta er annað, sko, þetta er annað. En það er alltaf gott yfir á Siglufirði. Ég fekk alveg bara segja annað. Áfall þegar Batti hér frétti að það var ekki norðurljós alls staðar. Það bara venst í sem hann veist. Mér líður vola vel í Önundarfirði, það er fullt af sól. Já. Miklu betur en Ísafirði. Já, alltaf nóg sól í Mývatnssveit. Og ég nefnilega heyri það af því að hérna í Mývatnssveit þar eru líklega núna 20-25% eru íbúa, eru af erlendum uppruna. Já, og frá mörgum þeirra þá heyri ég að þeir eiga ekki neinum vandræðum með skammdegið. Þeir eiga í vandræðum á sumrin bara. Ég kem þreytt heim úr vinnunni og bara hvernig ósköpunum á ég að sofna þegar sólin er enn á lofti. En er íbúðaskortur hjá einhver? Það er ekki íbúðaskortur. Það er búið að vera að byggja sem sagt núna, en til dæmis hérna í Mývatnssveit þá bara vegna lagað Mývatnssalaxar og þannig það voru bara mjög strangar reglur frístundabyggð. Þess vegna gerðist til dæmis að bara á mörgum bæjum að þegar, eins og maður segir, gömlu bændurnir hérna dóu eða húsin komu ekki á markaði, heldur að afkomendur nefnilega fóruð á að nota það sem frístundahús. Og það sem að þetta, þessi þversögn að það sé íbúðaskortur en samt svarar ekki kostnaði að byggja. Það er svona vissi ég, en það sem við sjáum hérna, það er kannski nóg til af einbýlishúsum af því að það er bara, lóðirnar eru ódýrar eða þannig. En það er í svona ferðaþjónustu, kannski ungt fólk, að það kannski bara vantar fleiri stúdíóíbúðir. Það vantar kannski bara hreinlega fjölbýlishús. Og þá svona leigumöguleika eða bara fleiri möguleika til búsetu heldur en kannski að eiga einmitt einbýlishús. Já, ég held að það sé líka mjög mikilvægt. Já, bara breiðari möguleika. Það bara vantar, kannski bara minni og ódýrari. Kannski líka þeir sem að annarkvort til leigu eða bara kaupa sér ódýra. Já, og 70% af íbúum á Íslandi búa á höfuðborgarsvæðinu. Þú veist, stór höfuðborgarsvæðinu. Þetta er ekki smá fjöldi í rauninni og skoðar út frá hlutfalli og Ísland er ekkert lítið land, við erum jafn stóra Búlgaría, sko. Það eru 6 milljónir mann sem búa í Búlgaríu. Og svo náttúrulega dreifist í 30% náttúrulega svakalega og eru mjög rúral eins og það er kallað. En til þess að líka það verður að vera tækifæri líka í þessum út á landi ef að fólk vill smakka eða prófa, þú veist, að það þurfi ekki endilega að selja og kaupa, þú veist, það getur þá líka farið kannski og leigt, testa þetta í 1-2 ár, þú veist, og síðan tekið þær ákvarðanir. Það verðist líka vera svolítið skortur á það því að allavega hérna áður fyrir að þá var svona mikil stemning fyrir Airbnb. Já, en ég verður nú að segja það að þegar ég kem norður aftur 2011 að það var alveg ógrynni að fullorðnu fólki sem bjó í stóru húsunum, kannski 1-2 og það var ekkert minni íbúður þannig að það var ekki fræðilegu möguleiki fyrir þetta fólk að breyta til þannig að þetta var bara stökk úr þegar fólk hætti að geta verið heima yfir í Skálahlíð og ekkert á milli. Skálahlíð er elliheimilið. Það er elliheimilið en nú hefur verið byggt að búið að byggja núna 3 svona fjölbýlishús og þau hafa ekki öll verið seld en þarna er sennilega teppa á milli. Ég veit að það er fólk sem að vil losna við stórt einbýlishús en hefur ekki náði ennþá. Þetta er nefnilega áhugaverð umræða og fasteigna umræða út á landi, hún er engin, aldrei. Nei, og ég sakna þess kannski svolítið að heyra einmitt svona uppbyggingar áform, bara sveitarstjórnar hreinlega, af því að nú var ég bara við Rauðaborðið sem er í kvöld, fæ ég tími gesta sem er að tala borgarskipulag og við erum svolítið gjörn á að tala borgarskipulag en við erum ekki mikið í bæjarskipulaginu. Nei, það er bara og þú veist, þetta er
ég veit ekki. Þú veist, nú ég Hafnfirðingur og ég ekki fædd á uppalinn en ég flyt í Hafnarfjörð þegar ég 5 ára og ég búin að eiga heima þar síðan. Ég búin að eiga heima 2 ár á Höfn í Hornafirði, ég búin að eiga heima í 1,5 ár með annan fótinn í Öræfunum og svo núna ég að flytja á Flateyri. Og þú veist, fyrir mitt leyti að þú veist, ég get alveg sagt eitthvað, ég sakna Einskils hérðan og borginni. Þú veist, jú, það gott kannski stundum að fara í IKEA og fyrst að borða. IKEA? Já, það svona ódýrt og næs og þá fyrir maður ekki enda, skilur. Já, eða þá að geta panta sér pítsu eða eitthvað, en fyrir utan þetta þá það þú veist, auðvitað sakna ég fjölskyldunum minnar og vina, en það bara fólki sem ég sakna. Ég væri bara til að flytja, en lífsgæðin samt sem áður eru svo mikil og þau eru svo jákvæð og það svo dásamlegt að ala upp börn út á landi og þetta það nóg að gera og að það geta allir fundið sér eitthvað við hæfi og þú getur átt svo virkilega gott líf og auki lífsgæðin. Þannig að mér finnst að við þurfum líka eitthvað neginn bara að fara líka svolítið að tala jákvæðar. En það líka áskorun að búa út á landi. Já. Til að mynda, það ekkert langt síðan ég upplifði vetur þar sem að var ófært frá Siglufirði 50 daga yfir árið. Einmitt. Og það ekki oft talað svoleiðis. Og það ein verslun í bænum og það mjög dýr verslun. Þannig að krónan hefur til dæmis sé fært að vera með heimsendingu í Fjallabyggð. Þannig að fólk að panta bara í gegnum app vörur heima dýrum. Þannig að við erum að fara... Hvað borgar þú aukalega? Hvað segirðu? Hvað borgar þú aukalega? Eitthvað lítur að borga? Já, ég held að sé þannig að ef við verslum fyrir 18 krónur þá frí heimsending frá Akureyri. Og svo náttúrulega líka bara það bara eitt verð á bensín og dísel eins og ég segi bara ein búr með takmörku vöruvali og óbáslega hátt vöruverð. En ert þú sammála henni Margréti Gauju að landsbyggðirnar séu mögulega fýsilegri bústu valkostun núna heldur en kannski fyrir 5 eða 10 árum í huga margra? Já, ég myndi segja að Siglufjörður væri það. Mjög svo vegna þess að það búið að vera svo mikil uppbygging í skólakerfi og líka auðveldar að fá vinnu fyrir mentafólk. Þannig að unga fólki vill koma heim. En þeir verða þá líka að breyta kannski aðeins stjórnsýslunni. Aðeins að opna hana þannig að fólk komi til nútímans með það. En svo erum við líka með áskorun í sambandi við vegakerfið. Já. Það alveg og það ekki það að hættulegasti vegluti Íslands bara. Já. Hvað heitir þetta Siglufjarðar? Já, það bara almenningar. Siglufjarðarvegur, en það náttúrulega verið farið að huga að fljótagöngum, þannig að það ég vona að ég lifi það að upplifa það. Þetta heyrum við bara fólk frá utan af landi segja, ég elska göng. Ég bara elska göng, ég á því að bara Íslenska ríkið á eiga bara einn bor og hann á bara að vera að vinna í 360 daga á ári og bara að vera að bora göng út allt. Og það á ekki einu sinni að vera umræðefni, það á ekki einu sinni að vera í fréttum. Það á ekki að vera einu sinni að fara með þetta í ykkur útboði eitthvað, bara ríkið bara að gera þetta og svona risa bor. Hér gjöldum við fyrir það að við erum einnar borgarsamfélag. Það bara, hér eru þessi 70-80% öll á sömu hundaþúinni og það svona verður ekki þessi pólitíski skilningur á þetta sé eðlilegt. Já. Það eitt sem að ég vil koma að það heilbrigðiskerfið. Ég held að við séum með miklu betra heilbrigðiskerfi fyrir norðan heldur nokkuð tíman hérna fyrir sunnan. Já, ég hringdi í dag og fer bara tíma hjá lækni næstu viku. Já, við erum bara mjög vel sett að því leitu til viljum meina. Og síðan erum við með aðgengi að háteknisjúkrahúsi á Akureyri sem að bara nánast allt í boði. Þannig að það ofsalega mikill plús finnst mér. Hansi margir viðmælendur okkar einmitt búin að nefna þetta. Jafnvel bóndi í Norður Þingeyjarsýslu hélt þessu fram, bjó skammt frá Raufarhöfn ef mann rétt daginn. Já. Þannig að þetta áhugaverður punktur. Þetta mjög áhugaverður punktur, en það er mjög erfitt að fá tíma hjá heimilislækni hér á höfuðborgarsvæðinu. Það bara alveg gengur valla. Maður er hættur að kenna meins leið og maður einhvern veginn, svona tíminn nálgast. Þannig að en maður kannski hringir svona og þú veist og svo vona maður bara, þú veist, maður annarkvort muni eftir því eða eitthvað þess að það er. En jú, þetta er virkilega áhugavert. Það er dásalegt að búa til landi. Þið eru öll sammála um það. Já, það er yfirleitt svona niðurstaðan í þessum þætti. Já. Hvar myndið þú búa, Björn Þorláksson, ef það var ekki Mývatnssveit í boði?
Það er búið að sprengja Mývatnssveit. Sko, það eru landsvæði hérna stutt frá höfuðborgarsvæðinni sem að mér finnst algjörlega geggjuð. Já. Mér finnst til Kjósin alveg bara dásamlegu staður. Mér finnst partar á Suðurlandi bara helgir reitir, kannski aðeins og langt í burtu, ég veit það ekki. Það eru Snæfellsnesið, þar eru staðir sem að bara, mér finnst algjörlega yndislegir. Þannig ég held að ég geti bara, þú veist, verið hvar sem er. Mér finnst þetta snúast óbúslega mikið bara manns eigin haus á hverjum tíma, frekar en umhverfið. En ég er í dag búinn að fara og skokka hringinn í kringu Reykjavíkurflugvöll og stoppa við hafið og horfa á fuglana og tengja með náttúrunni. Ég get hvergi lifað annar staðar en í tengslum við náttúruna. Og hérna, Siggi, er það ekki það sem keyrir þig áfram? Jú, eins og maður segir, bara strax sem barn, þá bara var ég allra helst í sveitinni, en ég var samt fyrir áhugaverðri upplifun hérna núna helgina, af því að ég þekkti Hafnarfjörð eiginlega bara hérna frá Reykjanesbraut, hérna einhvern veginn sem gráan og ljótan og þannig, en var fyrir sunnan og gisti bara rétt við Hellisgerði í Hafnarfjörði. Hvar ég er alveg upp þar? Já, og í hraununum og gekk einmitt gamla Hafnarfjörð og bara komst að því að Hafnarfjörður er bara mjög fallegur og í raun einmitt með alla þessa náttúru bara inn í miðjum bæ. Ég segi alltaf að sko Hafnarfjörður er stærsti smábær landsins. Já, sem er mjög jákvætt. En það er mikið að Siglfirðingu þar. Mjög mikið. Já, einmitt. En þú, María, hvert myndir þú flytja? Já, ég hugsa að ég myndi flytja, sko, Viðey, má það? Nei. Nei, ég hef ákveðna taugar í strandirnar, sko, og austfirðina. Mér þykir nú voðalega gott að koma austur. Já, ég elska Austurland. Þannig að það er lengst frá Reykjavík. Já, lengst, einmitt, það er bara örugglega 8 klukkutíma í burtu. Já. En hérna virkilega skemmtilega umræða og við erum ykkur mjög þakklátt við María Lilja fyrir að leggja það á ykkur að koma hér og vera hér með öllum undirbúningi 1,5 klukkutíma. Sigurður Ellingsson, yfirlandvörður í Mývatnssveit, sérstaklega þakki til þín að hafa hangið þarna einn undir herðubreiði í stofunni og hérna, þetta gekk ágætlega hjá þér að brjóta þér leið. Bestu kveðjur til hérna sveitunga minna og annarra. Heyrjumst kannski síðar. Ég spila því. Já, takk fyrir. Og já, vilt þú ekki bara kveðja þær Jú, ég ætla bara að þakka þeim kærlega fyrir að hafa komið hingað til okkar. Það var virkilega gott. Nú verð ég að, við erum alltaf að bæta í hérna, Björn Þorláksson, hérna við sko staðir sem við þurfum að koma í sumarfríun okkar hér við Rauðaborðið. Já, ég mæli með Flateyri á sumrin. Ég er að fara að upplega fyrsta skipti, ég mér skilst að það breytist bara, þetta verður bara ein svona gleði hátíð. Já, ég er mjög spenntur vegna sem ég bara komið til Flateyrar að vetralagi. Já. Og hérna, ég þekki ekki Vestfirði eiginlega í neinni mynd að sumarlagi. Fullt búseta í bænum, allir sumarfuglarnir heima og dúndröndustuð. Og sennilega er þetta 2 ólíkir heimar eins og er með svo marga staði að vetri eða sumri. Já. Ef ekki bara að setja hér punkt og hérna takk fyrir okkur. Jú, það er Kristín Magnea Sigurjónsdóttir og Margrét Gauja Magnúsdóttir. Takk hérlega fyrir og ykkur sem áhlýtuð og voru með okkur hér í Auðlindinni. Þakkum við kærlega fyrir samfylgdina og við sjáumst bara að viku liðinni. Takk. Verið sæl.